Bismillah. Doai kami terus ya teman-teman, biar sehat. Shalom semuanya, bertemu lagi di channel YouTube Kakak Tio. Yeay! Hari ini kami mau minum obat. Ini vitamin, ini obatnya. Iya. Sebelum kita lanjut videonya, jangan lupa ya teman-temannya subscribe di bawah di bawah sini. Ayo kita minum obatnya yuk. Ini obat apa? Jadi teman-teman, hari ini kakak sama Nenek mau yang ini adik dulu. lagi kurang sehat teman-teman. Mama ini rasa jeruk Ini obat untuk demam sama batuk dan sama ini pilek. vitaminnya teman-teman. Vitamin. Jadi kakak sama adik Obat. hari ini lagi kurang sehat teman-teman. Jadi ini obat batuk sama pileknya teman-teman. Sekalian demamnya teman-teman ya. Dan ini vitaminnya teman-teman. Vitaminnya rasa apa kakak? Jeruk. Adek rasa apa adek? Ada jeruk. Ini rasa apa dek ini dek? Rasa apa? Rasa jeruk. Rasa juga. jeruk juga teman-teman. Ini kayak Kira-kira putih kan, Ma? adek mau nggak teman-teman minum obatnya teman-teman? Mau dong. Mau nggak adek? Mau. Adek dulu atau? Hah? Lancingnya, Ma. Oh iya iya iya. Ya, iya. kan lancingnya juga ya teman-teman. Jadi sebelum kita minum obat, obatnya dikocok dulu teman-teman terlebih dahulu. Ya enak ya kan, Ma? Diminum. Mana minum, Ma? Obatnya dong. Adek Ini mau. nggak kesabaran banget sih, Ma, adik ini. Adek mau? Kakak dulu. Itu minumnya ya. Kakak dulu. Ini untuk iya belum. Ih, masih banget adik. Itu minum. Enak teman-teman. Adek. Adik saya minum obatnya, guys. Teman-teman ada banyak. Ma, vitaminnya diminum atau Lagi. enggak? Habisin. Ma, vitaminnya diminum. Lagi. Kakak. Enak, guys. Rasa? Rasa jeruk. Rasa jeruk. Ba. Cuma sedikit tuh loh. Tadi itu Obatnya. pilek sama obat demam ya teman-teman. Ini vitaminnya kan, Ma? Sedangkan Beda ini teman-teman. vitaminnya, Ini teman-teman. kan warna orange. Adek mau adek? Tebal enak banget. Coba deh. Nah ayo coba yuk. Nah, dek coba dek. Vitamin guys. Adek minum vitaminnya, guys.
sirupnya. Rasa apa itu? Rasa jeruk. Hah? Rasa jeruk. Rasa jeruk semua. Enak deh. Jadi rasa jeruk semua. Iyalah. Oh, Iyalah. suka dek. Ada yang nggak nangis ya? Enggak lah. Kakak berani? Iya, udah minum obat deh. Iya, biar sehat. Doain adik sama kakak ya Bilang Kak Yo. guys, biar Nanti minum obat lagi ya. nanti siang bilang. Nanti siang. Nanti siang. Karena obatnya 3 kali sehari teman-teman. Iya, doain kami terus ya. Siang mana obatnya guys? Iya, tak bilang dulu sama. Bilang. Doain kami terus ya teman-teman, biar sehat. Biar Biar bisa sekolah minggu. Biar bisa sekolah minggu. Biar bisa amin. bermain. Biar bisa main sama Biar teman-teman. bisa main sama